Ҫынсем хваттер туяннӑ чух пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑна мар, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тӗллевлӗ. Ҫуртпа юнашарах ача сачӗ, шкул, сыватмӑш, хулан пӗр кӗтесӗнчен теприне хӑвӑрт ҫитме меллӗ автобус маршручӗсем пулмалла. Ҫак тӗпе хурса хатӗрленӗ те Шупашкар хулин аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх программине. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӗ 200 яхӑн проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсенчен ҫурри инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ, тепӗр ҫурри коммерци шайӗнчи проектсем. Строительство тытӑмӗ программӑра тӗп вырӑн йышӑнать. Паянхи куна 16 микрорайонта ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Малалла та ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартасси, вӗсен тавра хӑтлӑх кӗртесси тӗп вырӑнтах пулӗ. Ҫулсем тӑвасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна хута ярасси пирки тахҫанах калаҫаҫҫӗ. Ҫапах та ӗҫ вырӑнтан та хускалман. Енчен те ҫак ҫула тумасан, кӑшт вӑхӑт иртсен хулари ҫул ҫӳрев йывӑрланӗ, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Программӑра ҫак ҫурма ункӑна 2024-мӗш ҫулта пуҫламаллине ҫырса хунӑ. Пилӗк ҫулта ӗҫ-пуҫа вӗҫлесшӗн. Объекта пурнӑҫлама 20 миллиард тенкӗрен кая мар кирлӗ пулать-мӗн. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртесси. Хӗрлӗ тӳреме, Атӑл ҫыран хӗррине ҫӗнетни куҫ кӗрет. Картишсене илем кӳресси те тимлӗхре. Кунта шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслисем таранах хӑйсене канӑҫлӑ туймалла. Хальлӗхе картишсенчен ҫуррине яхӑн норматива тивӗҫтереймеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе кӑҫал картишсене хӑтлӑх кӗртме республика хыснинчен 350 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗп хула Атӑл ҫинче вырнаҫнипе те туллин усӑ курмалла. Пӗлтӗр Шупашкара 50 000 ытла турист килнӗ. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Туристсене илӗртес тата хулара пурӑнакансене канма вырӑн туса парас тӗллевпе ҫитес пилӗк ҫулта Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе пӗтермелле, Хусан ҫыранне те илемлетме палӑртнӑ. Тӗп хулари предприятисен инвестици проекчӗсем те ҫак программӑна кӗнӗ. Вӑл шутра тракторсен завочӗн, Акконд пӗрлешӗвӗн, Чапаев ячӗллӗ заводӑн производствине пысӑклатасси, ҫӗнетесси. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума май парӗ. Хыснана ҫӗнӗ налуксем килӗҫ, таварсен пахалӑхӗ ӳсӗ. Чӑваш Ене те ытларах пӗлме пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев программӑна анлӑ та тарӑн хатӗрленине, хулана аталантарма тӗрлӗ майсем кӗртсе хӑварнине палӑртрӗ. Программӑна хуть те мӗнле ӗҫлесен те пӗртак та пулса критиклеме пулать пулсассӑн та пӗтӗмӗшле питӗ паха программа. Кунта ӗнтӗ ҫурт-йӗр тӑвасси те, инфраструктура объекчӗсене тӑвасси те, шкулсем, садиксем, больницӑсем строить тӑвасси те палӑртса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май, тен, тата пӗртак паянхи куна валли вот уже халь пур япаласене кӗртсе хӑвармалла. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ цифра сервисӗсем, цифра инструменчӗсем тен кирлӗ. Цифра мелӗсене паянах пӑхса хӑварма пулать. Анчах вӗсене программӑна пурнӑҫланӑ ҫемӗн те кӗртме пулӗ, терӗ Олег Николаев. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программине тишкерсе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Программӑна хатӗрлекенсенчен пӗри регионсен аталанӑвӗн центрӗн директорӗ Игорь Меламед ятарлӑ тытӑм йӗркелеме сӗнчӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ программӑна пурнӑҫа кӗртесси пулмалла. Ҫакӑн валли кирлӗ специалистсене хатӗрлемелли ыйтӑва та хускатрӗҫ. Ку ӗҫе хӑйӗн ҫине аслӑ шкулсем илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Промышленный потенциал.